Tini pho tre waiha bo aini YouTube channel naitongnai rokno joto takhum khur rokno jotono no phuaing kaham. Hinkhe tini ni collection le nang nailaigadi bikhe wng tong, bikhe ma color ba bikhe ma design, hinkhe nang naikhe se nuk tongnai, nang naiya khe le siya phano wng mainai. Hinkhe tini ni collection phano ada khe back camera bai khe phunuknai. Hinkhe naithokma rokno bo collection ketham kebrwi tongo, abo phano nangno kaham khe khulok paiye ang phunuknai, hinkhe nang paya hani nailai nai tonglaidi, hinkhe paya hani naikhe se nang phano nuknai, hinkhe nang chaya khe like ridi, hinkhe bo channel o kwtal phaiya hinkhe no subscribe riya kho hinkhe to ono subscribe riladi, hinkhe phaidi to o bo collection tongmo phano keha keha khe kaham khe khulokye chwng to o nailainai, hinkhe bo se nai naidi, bo naithokma no. Bo dikhe wng tongnai, bo khe chorik phui bai khe banang yakma nai naidi, hinkhe bo khe bo, bo khe pakam sokma himo, mol phano betha naithokma se bo. Bo dikhe wng tongnai, borok bo tongphio uchi, bo burkongo bo phano tongphio, bo khe tre keha design no, nang bodi ma design rok phano pok nukna, bo bini achol khe bo, ebo wngnai, hinkhe nai swkang phaidi, nai swkang chwng kaham khe khulokye nailaigana. Hinkhe bodi khe nwng tongo kaham no. Khe nangno back camera bai phano phunuknai, bodi khe nwng tongnai, naikhe. Bodi khe klau mano. Hinkhe nang bo naiksa wngthai rok phano nai naidi. Bo bodi ma naiksa wngthai rok phano nai naidi, nang ba hala de o. Bo khe nai nong ha. Bo burkongo phano tongnai, bo khe bodi ma design wngnai. Bodi khe wngnai, hinkhe achol nailaigana bo tonnai, bo khe nai nong ha. Hinkhe bo khe bo achol. Achol khe bodi khe wng tongnai. Khe nangno khulokye no phunukgana bo achol phano. Achol khe bodi khe ma wngnai. Khe achol phano betha naithokma se je nang tongnaima rok tongha hinkhe le sahidi bodi khe wngnai achol phano klauma kaham mano nang naiksa wngthai rok phano nai naidi. Back camera bai sari himbo tesa kaham khe nukhuo. Bo khe achol no. Achol o phano same naidi kheno pakam sukma rok riyok mano. Ar phano nai naigadi nang kaham khe. Bo khe achol no nai. Achol phano betha khra se. Bodi khe wng tongnai acholni design khe naithok mano, bo color betha khe naithokma se. Nang nai naidi kaham khe de nung ha. Bodi khe nung tongnai. Bo khe achol nung ha. Khe tre keha. Tei keha khe bo, bo phano jorik phui bai khe banang yakmo nai naidi, bo naiksa wngthai o phano nsa naithokma, hinkhe bo khe mol. Bo mol phano nsa ha naithok. Nai naidi same bodi kheno wng painai, pa ang back camera bai phano ang no keha keha khe phunuknai, aborok phano same bodi kheno, hinkhe bo phano naithokma no nai naidi, bo naiksa wngthai rogo phano nang sode solaiya, solaiya ya. Bodi kheno wng tongnai, dangsi rok phano tong kwrwi, aborok phano nang nai ladi. Bodi khe nung tongnai naidi. Nailagadi nang kaham khe nsa rok phano khe mol khe bodi khe nung tongo. Mol khe bodi khe nung tongnai. Naithokma no bo blue color phano betha khra se. Bo khe nai no. Khe nai wamo pho nailaigana. Bodi khe nungnai nai wamo khe. Bodi kheno paithanai part. Nai phano klauma rok no kaham ma rok se, kwchai ma khe banang yakma rok se. Hinkhe bo khe nai nong ha achol naigana. Khe bo khe bo achol. Achol khe boni khe bodi khe wng tong. Achol phano kuama kaham mano nai naidi. Bodi khe wngnai. Achol khe. Bodi khe wngnai. Bo khe bo phalphoi. Bo khe keha, bo phalphoi no, bo khe style di khe no ha. Bono pho wngkhurok phano khamai o chwng, khrak khe naithokma khe. Bo khe achol no. Are bo nangno ang bo camera back bai khe phunuknai, nsaha wa, nsaha lao. Back camera bai khe phunukphinai tre waiha. Nai nai di bo khe achol no ha. Khe bo tre keha naigadi, bo khe bo chakson sui sui ma colour, full body ma himo, hinkhe boni price rok phano bisi le wngya, nang call khe sa hinkhe ang sanai, hinkhe bo phano lamaio nai kaha, khe nai phano naithokma no nang nai naigadi, bo mul rok phano ktorma no nai pho kuama klauma se betha khrak khe nung tongnai, hinkhe bo khe bo, hinkhe bo kwchama ja phak khe bo yapha khoha twi ek colour khe nungnai, er pore khe mul wngphinai uchi yapha khoha ek colour wngphinai, mul wngphinai khe ma bo khe full body no hingmai ha. Abo full body dingma nai kaham wngnai single, hinkhe bo pho je hamjaknai tong, hamjaknai rok tongkha hinkhe sahikmaio bo phano, hinkhe rang rok phano asi wngya, nang sakhe se chwng phano simainai je bo chwng collection twi bimo rok phano chwng phano samainai nang saye, nang sahi hinkhe se hinkhe nang comment rok rilai di friends rok, hinkhe nang comment rok riye sakhe se ang chwng phano sinai, hinkhe nang se hinkhe like ridi, hinkhe bo channel o ta phai hinkhe bo subscribe riya kho hinkhe subscribe no singla di, hinkhe tei bell icon no click aro o phano singla di, abo hinkhe tei bo collection chwng jugini collection phunukmo rok abo collection rok nukphinai uchit tre waiha no singye twindi, hinkhe subscribe ri twindi, subscribe ri twimo phano nugo, hinkhe bell icon no click khe twindi, abo hinkhe click khe twi hinkhe jugini no je hui khe thangnai no ha, hinkhe nuknai bo chini traditional dress chini bru ni wngnai collection, hinkhe naithok naithok, nsa naithok naithok, aborok phano chwng share khelai khe se nuknai, si phano sinai, hinkhe nang se hinkhe tei nang dol rok nukya wng tongnai, nukya kho wng tongnai ma rok, hinkhe siya kho wng tongnai ma rok, nangye tong phano maya, maya wng tongnai ma rok tongkha hinkhe nang dol rok bai phano tei share khelai phidi friends rok, hinkhe tei nang comment rok, comment rok o kheye sadi, comment rok o khe sa hinkhe se sinai, hinkhe bo colour phano betha naithokma se nang nai naidi kaham khe no, ang kaham khe no pheye khulok nuk tongo, tre keha colour naigana, hinkhe bo colour khe ang miya o phano post khaio bo colour no, picture no ang post khemo se, hinkhe naithokma no bo colour rok phano, hinkhe bo pho naidi, bo khe black colour, naikjak boi, chini naikjak boi hinyo chwng khe ada khe bo naiksom hinyo, black colour bai ba ksom colour ba naiksom no, emne le are phano chwng khe bo chini purbe ni naikjak boi, khe bo khe chwng sa chini houhgra rok phano sa kaimaio, hinkhe chwrai rok phano kaimaio, nai bai achol bai khe set no, bo khe naikjak boi wngnai, hinkhe nai naidi mul khe bo white colour bai pink colour khe banang yakmo ma, bo phano betha naithokma se, hinkhe nang bo naikjak bwthai rok o phano nai naidi kaham khe solaiya, adale dangsi di tong, kwma di tong, hinkhe nang to o je bo full video o naimo nai collection borok le nang ma chinta wana ma phano kwrwi pura khra se, bwthai rok phano kwchaima khe nang pho bwskango nuk khe le nang ta ha samai nai ro rok le nukmo ba. Camera bai nukma rok ba nang kaham khe siya phano wngmai nai, aboni bwskango phano nang naiye lamaio je nang tongnaima rok tongkha hinkhe call kheye no daidi daidi ano sahidi aini thio to onnai collection kwbangma khe no wng tongo available no, hinkhe je nangkukye adale nangkuk tongye maya wng tongnaima rok phano tongnai, hinkhe abong boni nailadi ang ro aini description box o nang sa kosto khe thangye nai naidi aro aini phone number phano ri tongio, hinkhe arphano nang ano comment rok o khiye saidi, saiha hinkhe ang uchih nangno phone number phano ri riphinai aini WhatsApp number, hinkhe sahi laiphi maio chwng. Aboni khuiphiye tei sale khe tongnaima no wholesale khenaima rok bang bai phano lalaiphi maio, hinkhe bang phano nang tongkha hinkhe sahi maio, hinkhe bo wngnai rok le je maithing jaga bo asik mai bo maithokya ba, hinkhe yak o takmo ba bo ba yak bai chwng kas khemo manwi ba machine bai bo banangya ba, abo boni bo rinai rok no pho je no o achukye tei sale khe tongnaima rok tongkha hinkhe bang phano sahi maio, chwng uchih lalai lalai khe bono paiye uchih bono phano khilaiphi maio, hinkhe call kheye sahi di, sahi ang khe se simainai tei comment rok o rilaidi, hinkhe nang ani phone number rok maya wng tongkha hinkhe nang ano comment rok khe phano sahi maio, abo hinkhe se chwng uchih lalaiphi maio, khe bo khe tre keha colour nai naigadi, bo pho achol bai wngnai bai khe set khe no wng tongo, naithokma se, bwsao bahai colour o phano nang nai naigadi, bwsao phano mol thakya, bwsao phano manwio, bwsao bahai, bwsao colour naikjak bwthai banang yakmo ma aro phano nang naidi kaham khe no. Hinkhe aro kaham khe nang aste aste khe nai khe se nang phano nuknai. Khe je nang tongnaima rok bo tongkha hinkhe, rang bai khe paiye lamo ba next wngthai rok phano bikhe wng tong, bikhe ma colour, hinkhe bo khe ma hinai bo khe maroon colour dingma khe se wngnai, bwsak bahai hinkhe bo phano betha naithok mano, sa boyos re wngnai ma rok phano kaimaio, hinkhe sa chwrai re wngnai ma rok phano je bai phano kaimaio, hinkhe chwrai rok to je khe bai phano kaimaio, arpho sa boyos re wngnai ma rok phano kaimaio, bo colour rok khe ekdom naithokma se houhgra rokni bo khe le tei betha naithokma bo khe. Hinkhe chwrai rok phano hamya o bo dima colour, are phano chwrai ha rok to tei bisi light colour se hamya mo ba. Khe bo khe maroon colour wngnai, naidi naithokma no bo phano bwsak bahai bwthai khe bo khwrang bai khe banangyakmo. Khwrang phano khwrang khwrama ma se buphang bwlai colour dingma khwrang. Khe bini achol phano tongo, nai naidi achol phano naithokma se, bo achol phano nai naigadi nang kaham kheno, hinkhe khwra se naithokma no. Bo khe nai nongha, ta o nang bo je nai tongmo khe bo khe rinai se. Hinkhe acholo bono same bodi kheno bwthai wngnai. Acholo pho jang side, jang side pura bodi kheno bwthai wng tongnai. Are hinphano nangno sa kaham khe ma phunuk phimno. Back camera bai khe colour rok phano aswk change wngya. Hinkhe khosaye twisaye phunukmo khe sale colour change wngo. Abo boni back camera bai le aswk colour phano change wng thangya. Hinkhe colour phano same khe wngba rok phano bo bwthai rok phano kaham khe nugo nang. Abo boni ang khosa hinkhe jori rok bisi glik glak glik glak wnglai nang kaham khe bwthai rok phano siniya wng thangmaio, bwthai rok phano nukya wng thango, hinkhe back camera bai khe phunuk ha hinkhe le toksa nang kaham khe bo next bwthai rok phano kaham khe nukpaio, dang sidi tong, bwthai solaiya de wng tong, toste de wng tong, abo phano nang kaham khe nukpainai. Ang boni ro tola o beraiye hingye phunuk ha hinkhe nang toksa le kaham khe nugo. Abo boni ang tre phano twi phinai, khwnai rok phano tre din rok phano ang tei collection twi phinai, arpho nang tini ni collection le bikhe wngya hala. Hinkhe nang takhuk rok phano tini ni collection le takhuk rok no phano sao, nijeni bihik ni panda, nijeni bahano ni panda, bini panda rok phano bang phano nang tongha hinkhe sahek maio. Hinkhe chini bwrwi rok to chwng to nailaijao, ham phano hamya o, hinkhe bodi ma rok ba nijer phano ada le swnam rwngo, rwng phano rwngo, hinkhe je swnam tongnai ma rok no phano sao, bodi khe nang naiye phano chi design rok phano swnungwi lalai maio. Khe tini ni collection le asa ano khakchangha jotono nai tongmani bo khe.